Selamat pagi teman-teman kakak. Hari ini kakak mau lagi main-main air-air nih. Nah, itu ada yang mau lawat tuh di situ tuh. Ada sampan. Bentar lagi dia lewat ya teman-teman. Tunggu saja. Wow, seru sekali sepertinya. Kita tengok dulu airnya di sini. Walah, airnya sungguh jernih sekali ya teman-teman. Wow, sedap sekali. Wow, teman-teman tuh dia sudah mendekat teman-teman. Wow. Wah. Sepertinya dia kehabisan minyak itu teman-teman. Dia tidak bisa jalan. Ayo gimana kita ngambilnya ya? Tolong. Tuh tidak bisa teman-teman. Karena banyak keong di dalam, nanti kena aki berdarah. Nanti yang mana itu lewatnya? Wah teman-teman, sabar ya teman-teman. Teman-teman kakak. Oh itu dia, ada penolongnya. Ada tim SAR teman-teman, lagi menolong. Wow, tim SAR, terima kasih tim SAR. Wah, keren. Ya nanti itu udah habis minyak, udah isi minyak. Udah diisi minyak sama tim SAR. Tim SAR baru nolong ini. Wah, terima kasih tim SAR sudah nolongi kapalnya. Wow, teman-teman, dia lagi meluncur nih teman-teman. Wah, teman-teman. Wow, dia lagi meluncur nih teman-teman. Nanti putar-putar. Wih, arusnya deras sekali teman-teman. Wah, dia mau balik nih. Teman-teman. Wah, teman-teman. Wow, teman-teman. Tolong sampan teman-teman. Sampannya kintir teman-teman. Teman, jangan lupa subscribe channel Mainan Anak Kecil. Jangan lupa subscribe ya. Dan jangan lupa tonton terus channel Mainan Anak Kecil.